Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Усутә визитла Аԥсныҟа дааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабич. Ҳтәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани иареи ирҭааит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргылаз Гагратәи актәи абжьаратә школи Афон Ҿыцтәи ахәыҷтәы баҳчеи. Уажә ааигәа уаҟа ихыркәшан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Гагра ақалақь аҟны игылаз ашкол ахыбра рбганы аҿыц аҟаҵара иалагеит Урыстәыла аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Араҟа изҿыз аусурақәа зегь хыркәшоуп. Ашкол ауадақәа ҭбаауп, илашоуп. Ахыбра аҩныҵҟа убасгьы иҟоуп аспорт хәмаррақәеи аизарақәеи ахьымҩаԥырго, аҵаҩцәа ашәҟәқәа иахьрыԥхьо абиблиотека. Ауадақәа зегь рҟны инагоуп афымцалашара, иқәыргылоуп абылра аҽацәыхьчара амыругақәа. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабичи Кристина Озгани ашкол иҩналаны ауадақәа зегьы ирыҩнысит. Ари ашкол аҵарашықәс иазыхиоуп. Иааидкыланы ашкол аргыларатә ус хыркәшоуп. Иахьа раԥхьатәи амшоуп, арҵаҩратә еилазаара аусура иҭыҵит. Ашкол аҵаҩцәа рыдкыларазы аҵара ус ахацыркразын еиқәшәоуп. Акласс кабинетқәа зегьы еиқәшәоуп, ашкол арҵаҩцәеи иара ахаҭеи ҳахиоуп аҵаҩцәа рыдкыларазын. Иагу маҷ-саҷқәак инагӡам, ҳрылацәажәахьеит, ҳаиҳабыра, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра ахадара ирдыруеит, азҵаарақәа ҳамоуп актәи зал аиқәыршәаразы, азҵаарақәа ҳамоуп агимнастикатә зал иаҭаху аҩны маҭәахә ала аиқәыршәаразы, иара убас акрыфарҭа. Арҭ азҵаарақәа иахьа иаҳҭаз, Урыстәылантәи аделегациа иаҳҭаз ираҳәан, адгылара ҳарҭеит, ари зегьы цәыббрамза иалагӡаны иҳагу, иҳабзоу ашкол ишахәҭоу еиԥш аусура нагӡахартә еиԥш ишҳхьыргӡо. Ари ашкол ахыбра аргылара аинвестициатә программа аҟнытә иазоужьын 338 миллион мааҭ. Афон Ҿыц ақалақь аҟны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргылеит ахәыҷбаҳча ҿыц. Уи иазоужьын 110 миллион мааҭ. Ҿыц идыргылаз ахәыҷбаҳча 100-ҩык ахәыҷқәа рҭыԥ амоуп. Иахьа ахәыҷбаҳча иҩналаратәы макьана изыҟаҵам. Иҭахуп аспортивтә инвентарь, амаҭәахәқәа, аӡаҩцәа ҳазхоит. Михаил Бабичи Кристина Озгани иаҭааит Афон Ҿыцтәи ахәыҷбаҳча. Дара ауадақәа зегьы ирыҩналан ирбеит. Ахыбра аҩныҵҟа иҟоуп ахәыҷқәа рыцәарҭа, рыԥсшьарҭа, рыхәмаррҭа, иара убасгьы ркрыфарҭа, амедицинатә уадақәа, ахәыҷқәа рҽеилаҳәарҭақәа. Иааидкылан иуҳәар ауеит ахәыҷбаҳча ахәыҷқәа рыдкылара иазыхиоуп ҳәа. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Афон Ҿыц ақалақь аҿы ишыҟаз хәыҷбаҳчак, уи 85-ҩык рҭыԥ аман. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Афон Ҿыц ақалақь аҿы убасгьы иргылан ашкол ахыбра. Иара аҵаҩцәа аднакылеит 2013 шықәса рзы. Ари ашкол даҭааит Михаил Бабич. Иара изеиҭаҳәан аргыларатә усурақәа шеиҿкааз атәы. Афон Ҿыц ақалақь абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 400-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабич аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагреи Афон Ҿыци ақалақьқәа рҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ргәаҭара ашьыбжьышьҭахь ихиркәшеит. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи иареи еиԥылеит. Уаҟа иалахәын иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаби Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянини. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аинвестициатә программа анагӡашьа азҵаатәқәа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа лҵшәа шрымоу. Михаил Бабич игәеиҭаз аобиектқәа ахәшьара бзиа риҭеит. Иаанхаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзы афинанстә цхыраара шыҟаҵахо иҳәеит. Я надеюсь на то, что по итогам этой встречи некоторые проекты, некоторые вопросы получат серьёзный импульс. Мы будем открыты, наша позиция будет аргументированной. Мы исходим из того, что представляем братские народы, братские государства, поэтому я абсолютно убежден в том, что обозначенный результат, та цель, которая поставлена, она будет достигнута. Если даже для этого потребуется несколько раундов встреч и переговоров, мы к этому обязательно поступательно придём. Очень хорошее впечатление. Есть объекты, по которым нужно подтянуть сегодня, дооборудовать, особенно объекты социальной инфраструктуры, школы, детские садики. Мы договорились с коллегами, каким образом постараемся дофинансировать эти объекты, чтобы закупить оборудование, чтобы с 1 сентября эти объекты можно было эксплуатировать, и детей можно было привести в школу, в садик. Вот, поговорили о более масштабных вещах: энергообеспеченность республики, вопросы казначейского исполнения бюджета, доходов, того предполагаемого дефицита, который ожидаем до конца года. То есть, ну, как бы вот все те вопросы, которые нас с вами вместе волнуют, они находятся у нас под таким очень пристальным вниманием. Очень перспективной нам представляется программа, потенциальная программа развития туризма, которую мы с вами обсуждали. И тоже в этой части нужно будет наметить конкретные шаги. Вопросы гармонизации законодательства. То есть, ну, всё то, о чём, так сказать, многократно говорили и вы с главой нашего государства Владимиром Владимировичем Путиным на уровне правительства Российской Федерации. Это цель нашей работы в эти два дня в республике. Мы проведём целый ряд совещаний и, соответственно, по мониторингу исполнения бюджета и той необходимой поддержки, которую будет необходимо оказать, и по реализации инвестиционной программы, ну и все остальные, так сказать, вопросы, которые сегодня требуют решения для стабильного развития Республики Абхазия. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҿы имҩаԥгаз аиԥылара ашьҭахь Урыстәыла аекономика арҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Бабич дидикылеит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб. Уи иалахәын аминистрцәа реилазаара алахәылацәа. Аиԥылараҿы иалацәажәон еиуеиԥшым азҵаарақәа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла 69-ҩык агәаҭарақәа ирхыжьын. Урҭ рахьтә хҩык акоронавирустә ҿкы рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра реилкааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 20-ҩык, аханатә аҿкы чымазара захьыз рхыԥхьаӡара 224-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә 82-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб дидныҳәалеит атомтә фымцамч азы аҳәынҭқарратә корпорациа адиректор хада Алықьса Лихачиов атомтә ааглыхра аадыртижьҭеи 75 шықәса аҵра инамаданы. Ари арыцхә иҷыдоу цәаныррала ҳазыҟоуп, избанзар ҳаамҭазтәи Урыстәылан атомтә усхк ахацыркраҿы ахәҭаа ду аланагалеит Аҟәатәи афизика-техникатә институтгьы. Ҳәарада, егьырҭ анаукатә центрқәа инарываргыланы. Иара убас гәахәара дула иазгәаҳҭоит Аԥсны аҵарадырреи амедицинеи акурорттә ԥсҭазаареи рыҿиараҿы атомтә фымцамч азы аҳәынҭқарратә корпорациа имҩаԥнагаз аусура ду ҳәа азгәаҭоуп аԥыза-министр Александр Анқәаб Алықьса Лихачиов иахь иишьҭыз адныҳәалараҿы. Нанҳәа 20 рзы Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы иқәгылоу Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа Ҭемыр Беиеи Ҭамаз Леибеи Ацентртә алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, ԥхынгәы 12 рзы апарламент ашҟа имҩаԥгаз алхрақәа раан алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы иқәгылаз акандидатцәа аӡәгьы иахәҭаз абжьы имоуӡеит. Убри инамаданы Ацентртә алхратә комиссиа хада цәыббра 13 рзы аиҭалхрақәа рымҩаԥгара шьақәнаргылеит. Аиҭалхрақәа, ишыжәдыруа еиԥш, абжьааны ҳара ҳахьаҿу Бзыԥтәи 10-тәи округ аҿы. Убри аҟынтәи иахьа убыс ишаҳәаз еиԥш, ишарбаз еиԥш, ари акалендартәи план ҳәа ыҟоуп ҳусура анагӡара ҳәа, убри ишарбаз еиԥш, иахьа ҳус наҳагӡон, иҳадаҳкылон иахьа ашәҟәқәа иаларҵаз, убри зегьы иазгәарҭаны арегистрациа рзаҳуан акандидатцәа. Алхрақәа ҳанаҿу ҿыцны иҭҳажьуеит арзаҳалқәа, ижәдыруеит, апечатқәа. Уи инаҩсан аефиртәи абжьы хәыда-ԥсада аԥсуа телехәаԥшраҿы, значит, аҳәынҭқарра аганахьала хәыда-ԥсада ирыҭатәуп аамҭа дара рықәгылара азыҳәан. Хәыҷы-ҷыда ҳарцәажәап захьӡу арҵагатә лабҿабатә ҭыжьымҭа уажәааигәа Аӡыргара мҩаԥысит. Раԥхьаӡа акәны арҵагатә цхыраагӡала иаарту аурок мҩаԥган иҳәынҭқарратәым азеиԥшыбжьаратә ҵараиурҭа «Алашара» аҟны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашьыжь шалагаз ахәыҷқәа иреилыркаауа аԥарда днахааханы амра ашәахәақәа ауада иҩнарԥхо иаарту аурок хацлыркит Есма Матуаԥҳа. Шәааи, аӡәаӡәала иаҳҳәап. Ашьыжь, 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 Ибзиоуп. Ашьыжь, ашьыжь. Ибзиоуп даараӡа. Ашьыжь. Ибзиоуп. Анаҩс иаарту аурок иацҵан аԥсшәа ҳәашьа, уи аҭак аҟаҵашьа уҳәа аметодика ҿыц ала ахәыҷқәа ирызналгон арҵаҩы. Хәмаррак аҳасабала ашәҟәы иагәылоу аперсонажқәа Хьыблеи Хәыҷыҷи лхы иархәон, аԥсшәа ҳәашьеи аибадыршьеи длырҵон. Аԥсшәа еибашәҳәеит. Лыхьӡи? Хьыбла. Шьыжьбзиа. Ихьӡыз? Хәыҷыҷа. Иаарту аурок аҽеиҩшамҭазы арҵагатә цхыраагӡа «Хәыҷыҷа дҳарцәажәап» иацу адиск аҿы акны ахәыҷқәа ашәа иаздырӡырҩит, анаҩс дара рхаҭақәа идлырҳәеит. Шьыжьбзиа, Хьыбла. Аметодика ҿыцала ишьақәгылаз иаарту аурок ахыркәшамҭаз арҵаҩы Хәыҷыҷи Хьыблеи рсахьақәа ахәыҷқәа ирзылшеит, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рыла иршәырц. Аҵыхәтәаны аурок хыркәшо ахәыҷқәеи арҵаҩи ирҵаз ажәақәа зегьы еиҭаргәаладыршәеит. Шьыжьбзиа. Шьыжьбзиа. Избаша бзиа. Избаша бзиа. Хьыбла соуп. Хьыбла соуп. Ԥшьышықәса ҵуеит Есма Матуаԥҳа азеиԥш бжьара аҵараиурҭа «Алашара» аҟны аԥсуа бызшәа арҵаҩыс аус луеижьҭеи. Лара ахәыҷқәа дырзааигәоуп, лҵаҩцәагьы рхатәы бызшәа агәыбылра дыркра дашьҭоуп. Иазгәаҭатәуп, лара раԥхьаӡа акәны ари аметодика ҿыцала ахәыҷқәа аус шрыцылуа. Есма Матуаԥҳа ашәҟәы аиқәыршәашьеи излаҩу абызшәа шалылкаауа азгәалҭеит. Ҳәарада, актәи акласс абри ашкол аҿы сынтәа инаркны, ус аҩбатәи акласс инаркны акәын ишцоз, актәи акласс ирыдаҳгалоит, апрограмма иацаҳҵоит, абри ашәҟәала ҳақәныҟәаны абызшәа дҳарҵоит ҳәа ҳалагоит. Ахәыҷқәа даара иҟәыбҷан, исзыӡырҩуан, исҳәоз сыцырҳәон, сара саӡәк сакәзар ҟалап уи збаз, аха излазбаз ала иргәаԥханы ирҳәон, иҟаҳҵоз зегьы иргәаԥхон. Аԥсшәа тәым бызшәак аҳасабала арҵара алыршаразы ацхыраагӡа «Хәыҷыҷа дҳарцәажәап» аҿы аларҵәара заухьоу еиуеиԥшым аметодикақәа ахархәара рыман, иара убас аиқәыршәаҩцәа рхатә ԥышәагьы. Иара рзынархоуп хԥа-фба шықәса зхыҵуа абиԥара. Абызшәа зынӡа иззымдыруа. Ҿыц тәым бызшәак аҳасабала, иҿыцу атехнологиақәа рыла абызшәа нарыдгаланы, иара абри ибзианы иҭҵааны, иара уацәхьамҵыкәа иану алексика зегьынтәарак уздырҵар, ашкол аҭалара иазыҟанаҵоит. Аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа уи дырҵаразы еиқәыршәоу акомплект апрактикаҿы алҵшәақәа зеиԥшрахо агәаҭара ҳазыхиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Алҵшәа ҟалар иаҳбап, аамҭа цароуп, аметодика ҳахәаԥшырц азы, ҳагәылаԥшырц азы, иҵегьы иҭҵаатәуп, иахәаԥштәуп, аамҭа цар, ҩымз, хымз, ԥшьымз, насгьы ахәыҷқәа ирҵо-ирымҵо ҳбоит. Егьыс даара ибзианы еиқәыршәоуп ашәҟәы, арҵагатә шәҟәы, са исгәаԥхеит, уаанӡагь избахьан, Гәылнара Ԥачлиаԥҳа иаҳлырбон, апрезентациа ҟалҵахьеит. Уи азы аманшәалара рзеиӷьасшьоит, агәабзиара, зегь раԥхьаӡа иақәныҟәаат аԥҟарақәа, ҿыц иалаҳгало, санэпидемстанциа антәи иаҳзаарышьҭыз убарҭ аԥҟарақәа ҳацныҟәароуп. Ахәыҷқәа ргәабзиара, арҵаҩцәа ргәабзиара ҳахьчара, убриоуп ихадоу иахьатәи аамҭазы. «Хәыҷыҷа дҳарцәажәап» еиқәыршәоуп арҵагатә шәҟәи аусугатә тетради, ақьаад ҽыҭқәеи уҳәа рыла. Уи иацуп адискгьы. Иара еиқәдыршәеит арҵаҩцәа Гәылнара Ԥачлиаԥҳаи Џьихани Аҩӡԥҳаи. Арҵагатә комплект 2003 шықәса раахыс аус адулара мҩаԥысуан. Иахьазы иҟоуп алшара уи ала ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵара. Ашәҟәы ҭыжьуп агәыҳалалратә фонд «Аԥсны аҿиара» ауаажәларратә фонд «Амшра» ацхыраарала. Лаура Каԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны атәылахьчара аминистрра алахәуп жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа 2020. Ахәмаррақәа шьақәгылоуп хәеицлабрак рыла, иара убас иалахәхоит амилаҭқәа ркультура фестиваль «Ҳәаа змам аицлабра». Жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа мҩаԥысуеит нанҳәа мза 24 рзы. Аԥснынтәи уи иалахәуп алеитенантцәа Иашар Ашәба, Роберт Ҳашба, Зураб Кәарҷиа. Жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа мҩаԥысуеит нанҳәа мза 23 инаркны цәыббра 5-нӡа. Аицлабрақәа ирылагоит нанҳәа 23 рзы Москватәи аобласт иаҵанакуа ацәыргақәҵатә центр «Патриот» аҿы. Ҳкоманда информациала адгылара рынаҭоит Аԥсны акультура усутә центр. Астолтә қьаҭымпыл азы Афедерациа Аԥсны раԥхьатәи ахада Омар Кәарҷиа игәалашәара иазку жәларбжьаратәи атурнир аартуп. Уи рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи акомандақәа рыдагьы, Урыстәылантәи аспортсменцәагьы. Иара мҩаԥысуеит ԥхынгәы 20 инаркны 23-нӡа. Аԥсны астолтә қьаҭымпыл аӡәырҩы азҿлымҳара арҭоит. Ҳаицлабрақәа рҿы хыԥхьаӡара рацәала ҳалахәылацәа ҳалҵшәа бзиақәа ҳаадырԥшуеит. Аспортсменцәа гәаҳәарыла ирыдыркылоит ас еиԥш аиндаҭларақәа. Ҳанифа Воуԥҳа абар уажәшьҭа бжьшықәса ҵуеит астолтә қьаҭымпыл лҽазыҟалҵоижьҭеи. Изныкымкәа Аԥсни уи анҭыҵи ҳаицлабрақәа лхы алалырхәхьеит. Ҭакԥхықәралагь дазнеиуеит ари аспорт хкы, қәҿиаралагь илыцааиуеит. Сара даара исгәаԥхоит астолтә қьаҭымпыл. Ари астолтә қьаҭымпыл ахь Столб Кьаҭанбла ансара ирацәаны изгон актәи аҭыԥқәа, аҩбатәи аҭыԥқәагьы. Урыстәылагьы Столб Кьаҭанбла асоревнованиақәа ҳалахәын, уагьы ҳгон аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәагьы. Сара Столб Кьаҭанбла саԥхьагьы сҽазыҟасҵалон. Атурнир аартра мҩаԥысит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҿы. Аӡбаҩ хадас дыҟоуп жәларбжьаратәи акатегориа змоу аӡбаҩ Игор Ерофеев. Ари атурнир раԥхьаӡа акәны Астолб Қьаҭанпыл азы жәларбжьаратәи афестиваль ҳәа имҩаԥысуан, аха анаҩс 2008 шықәсазы зыԥсҭазаара иалҵыз Омар Кәарҷиа игәалашәара иазыркит. Аицлабрақәа еиҿыркааит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи аҳҭнықалақь адепартаменти Аԥсны астолб қьаҭанпыл азы афедерациа рнапхгарала. Иахьала 80-ҩык рҽаладырхәит, уаҵәы еиҭа аиҳабацәагьы рҽаладырхәит. 150-ҩык рҟынӡа ҳақәгәыӷуеит, абас, абри ҳтурнир иалагӡаны рхы аладырхәуеит ҳәа ус ҳақәгәыӷуеит. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы нанҳәа мза 27 рзы имҩаԥысуеит аԥсуа мультфильм Абрыскьыл ифырхаҵара апремиера. Амультфильм автор, арежиссиор, амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа иҳәеит иара аԥҵара шымҩаԥысуаз, уи атәы шеиҭаҳәахо амультфильм анадырбо аҽны. Иара убас иазгәаҭоуп ахәыҷқәа рзы аконцерт. Асҭамыр Кәыҵниа дазааҭгылеит ас еиԥш апроектқәа раԥҵара ишхымԥадатәиу, хықәкысгьы ишрымоу адгылареи ацхыраареи роур рхатә проектқәа ҳтәылаҿы аԥҵара. Ари раԥхьатәи фырхаҵаратә мультфильмуп аԥсуа легендақәа рҟынтәи иаагоу. Амультфильм ҟаҵоуп 3D аформатала, ахронометраж 17 минуҭ ыҟоуп. Амультфильм Абрыскьыл ифырхаҵара дырбахоит 17 сааҭи 30 минуҭи рзы. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Нанҳәа 24 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы атәыла акультура министрра адгыларала имҩаԥысуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Нинель Бжьаниеи Гәлиза Ҩӡыԥҳаи рфортепианотә дует аконцерт. Рпрограмма рыцнанагӡоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адирижиор хада Давид Терзиан аԥгара зиҭо аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Мызкы иназынаԥшуа аконцерт аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Апрограммаҿы иҟоуп аҳәаанырцәеи Аԥсни Урыстәылеи иналукааша ркомпозиторцәа рырҿиамҭақәа. Аконцерт Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахьыԥшымра азхаҵара амш иазкуп. Аконцерт иалагоит 19 сааҭ рзы, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд ҟалоит. Уахынла 18 23, ҽынла 24, 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.